Después para descubrir el autoridad con el un crimen que ya ocurri na barrio del Pamukutan, que un nana alegadamente anda mata con su nuevo nacido anak 5 días ya ella pasa. Un mensaje na social media desde un concern na familia ella hace pasa que cambio de mensaje de text desde el sospechado y este tiene que hace con su mismo familia que asigun ya perde ele confianza. Na mensaje, con él ta convince al un miembro de la familia que no quiere más manda conoce para man surrender este na autoridad para aclarar mga asunto, pero ele ya prefería escapa. Por causa con el sensitivo caso, el ley ta prohibí nombra con el hechor por causa también con la protección desde tres mga anak que mga menor de edad junto con él. Na mas reciente update desde el mismo pulis na Ayala, el commander de la estación, Chief Inspector Karib Muharam, mi habla que ta esperan sila el resolución desde la oficina del DSWD para poder plantar el caso del infanticide con el sospechado. Ta procura también asigun pidi kooperacion el autoridad con el mga familia y mga vecinos del sospechado para darle di ila mga testimonya que de más temprano ya anda nega di ila saber acerca el krimen, pero ya admiti siempre ayer tarde. Asigun na PNP, ya puede sila mira que tiene intención, hace esconde con el cosa verdad ya pasa con el niño. Bueno ya lang, que tiene kanila kenya man konsensya y avisa con este. Takre el autoridad que takipa siyempre el sospechado na di aton syudad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.